A sak kik hong hih en pak le hang. Pasian in a mete ei mihingte hong itna pen bangzah tan a lamdang hiam? Bangzah tan a mawh hi mah ta se leng mete Topa hong itna pen kilamdang lo, kikhel lo, a mong nei lo itna tawh hong it in a, bangzah tan a i mawh hangin a ka kiangah hong pai in ci-in a hong samsam i biak Pasian ahi hi. Tua hi ciangin a, a tawpna dingin a, a panpanin a khatvei sa lai ni. Nitak a ni a tum lamdang sa hi. Nisuak zong lamdang sa se hi. Ka lungsim hong koih kha lamdang pen hi. Pasian in kei hong itna thu hi. Aw, hih mah lamdang pen sa. Aw, hih mah lamdang pen sa. Hih mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it zenzen. Aw, hih mah lamdang pen sa. Hih mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it zenzen. Thukupna lak hunte lamdang si e. Vantung aksi nite zong e. Ka lungsim hong koih kha lamdang pen hi. Hih ka phawktak hong itna thu hi. Aw, hih mah lamdang pen sa. Hih mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong sa hi ni. Ai hun khempeuhte mate, chairman-te tungah a pi ni le. Happy Sabbath, in nong sen masa ing. Kal khat sung tawntung themna bawlnate hong cing hong kem i biak Pasian tung le i muh ngei nai lo Sabbath ni siangtho hong musak Topa tua lungdam ko masa hang. Tun zing tukal i kam ngah simna nei masa ning. Paikhiatna koi munah kimu thei hiam cih leh, Paikhiatna a lian 3 a neu 7 pan 8. Tua ciangin Topa in Egypt gama ka mite ka muh taktak a, a nasep ukte bawlsiatna hanga a kikona uh ka za khin hi. Keimah in amaute thuakna ka thei hi. Tua ahih manin Kanaan mite, Hit mite, Amor mite, Periz mite, Hivi mite le Jebus mite tenna bawngnawi le khuaizu luanna leitang zapi le lei hoihna munah a paipih ding le Egypt mite khut sung pan a honkhia dingin ka hong paisuk hi. Lai Siangtho simna tungtawn i biak Pasian in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Tun mission news hong gensak dingin ah Lia Sian Nu a sam hi pah ni. Happy Sabbath. Tuni Sabbath, tuni missions news kong sim ding thulu hileh a heh mahmah in papi, Zimbabwe gama Tanya thu hi. Pa in heh hi cih Tanya in a thei hi. Amah pen tui kiphum khinsa khat hi-in a kituiphumna laidal a lupna tungah a pa in mu ahih manin a pa nak heh mahmah hi. A Lai Siangtho bu sungah a koih hi-in a pa in a vanteng a pheh kawikawina panin tua bangin tuiphumna laidal mukha hi. A pa in kong sat ding hi ci-in pulak hi. A pa heh lua mahmah ahih manin tua tuiphumna laidal a bal nengawp hi. Tua laitakin Tanya in kum 17 cing khin hi. A pa in tua bangin tuiphumna laidal a bal kekgawp a muh ciangin Tanya a khitui luang hi. Kikhawm ka pai nawn kei ding hi ci-in a pulak hi. Tua bangin a kap laitakin a nu hong pai hi. A nu in Tanya kiangah pai vo kikhawm ni ci-in hong zuan hi. A pa in Tanya sat nuam den hi, ahi zongin sat sam lo hi. Heh lua mahmah ahih manin a pa in inn sung pan a pusuak khia hi. Inn hong ciah nawn loh ni nih bang bal khin hi. Tawlkhat khit ciangin inn hong ciah kik a, bangmah pau loin Tanya in lungdamsa in a cih nading a thei tuan kei hi. Hong sat kha tam maw ci-in patau tawntung den hi. Tua bangin Tanya in Sabbath ni hong tung sialin biakinn ah kikhawm dingin hong paikhia hi. Amah pen a pi tawh a khangkhia khat hi. A pi zong SDA upna sungah a kip mahmah pite khat hi. A sawt nai lo hun khat sungin a pi in a sihsan hi. Tua ciangin Tanya in a nu le pa tawh om dingin hong ciah hi. A pa in SDA upna deih lo hi. A nu in ahih leh SDA upna sung panin a khangkhia khat ahih manin SDA upna tawh a tanu a pantah hi. A pa heh lua mahmah ahih manin Tanya in Sabbath ni kikhawm lo phot in tawlkhat sung inn ah a om lel hi. A pa in SDA biakinn sim loh biakinn dangte ah kikhawm thei hi teh ci-in a pulak hi. Bang hangin SDA biakinn ah kikhawm lo ding cih thu a pulak tuan kei hi. Ahi zongin Tanya in SDA biakinn ah kikhawm nuamsa mahmah hi. Sabbath ni biakinn ah kikhawm loin a om ding peuhmah a ngaihsun thei pet kei hi. A pa in ahih leh kimawlna lamah siamna nei khat ahih bangmahin kimawl in tua bangin khualzin kawikawi hi. Tua hi-in a pa a om loh ciangin Tanya in Sabbath ni ciangin biakinn ah va kikhawm thei hi. A pa hong tun kik ciangin amah zong kikhawm loin tua bangin inn ah a om lel hi. A nu in biakinn kikhawm dingin pai nuam hi. Kikhop ding lah lunggulh mahmah ahih manin Topa tungah thu ngen hi. Topa Pasian aw, biakinn ah kikhop theih nading hun hong pia in ci-in thu a ngen niloh hi. Tua le Sabbath ni zingsang khat Tanya in ihmutna pan khang loin tuni biakinn ah kikhawm ding ka pai thei diam maw ci-in a lung ngaingai hi. A kikhop theih nading Topa tungah thungetna zong nei a, a thunget man khit ciangin a nu a lupna khan inn sungah hong lut hi. A nu in pai inla na pa tungah ka nu tawh biakinn ah kikhawm dingin ka pai ding uh hi ci-in va gen sin o ci-in a nu in sawlna zui-in Tanya zong a pa kiangah va pai pah hi. A nu sawl bangin Tanya zong a pa kiangah va pai-in a nu tawh kikhawm ding ahihna thu a va pulak ciangin a pa in bangmah dawng kik nawn lo hi. Aw, va pai ve vua ci ziau hi. Hih bangin a pa in a dawn kik a muh ciangin Tanya in lungdam sa mahmah hi. Tu Sabbath ni a nu tawh nuamtakin biakinn ah kikhawm dingin va pai thei uh hi. Daniel in biakinn ah kikhop dingin hong pai thei ahih manin midangte sangin zong nuam zaw mahmah hi. Ahi zongin bangmah khamna nei nawn lo hi. Tu-in Daniel in Topa tungah thungetna thak khat nei kik hi. Tua a thunget thak in a innkuan un biakinn ah kikhawmin a pai theih nadingun ahih leh, Topa hong huh in, ka pa lungsim hong khelsak in, tua hileh ko innkuan un ka kikhawm thei ding uh hi, ci-in a lunggulhna thu a pulak hi. A masa lamah a thungetna Topa in a dawn bangmahin hih a thunget nihna zong Topa in hong dong ding hi cih upna le lametna lianpi tawh thu nget ngen hi. Daniel in Lai Siangtho sim zong nuamsa mahmah hi. Zimbabwe gama naupang khangno tampite in Pasian thu theihna nei lo uh hi. Lai Siangtho bu nei lo innkuan zong tampi om hi. Tu quarter Sabbath School 13na sumpi in Zimbabwe gama kipuak dinga a diakdiakin khangno kipantah nadingin kizek ding hi. Lungdam. Mission News hong gensak Lia Sian Nu tungah lungdam mahmah hang. Tun lapawl Pacinte innkuan a sam hi ni in tua hun sungin sumpi kaihkhopna hong neihsak dingin ah Lia Niangpi Nu Man Gei ah le Lia Huai Tawng maw, Siamah San Man Nau, tua a cial hi ni in hong ngapsak dingin ah Pa Khai Bawi a cial hi ni. Happy Sabbath. Sumpite am ni le. Vantung a om kote Pa aw, lungdam ung. Sabbath khit Sabbath khat nangmah in na tate nong cing nong kem a, hih zah nong kaihkhop manin lungdam ung. Topa aw, tu-in ka kidon khiat uh hi, hih sumpite nangmah in nong zatsak ngiat inla, a kizat a kizekna na gam le na lei a dia a tangzai sumpite nong suahsak nang Jesu min tawh lungdam ko thupha ka pia uh hi Topa Pasian aw. Amen. Pasian min phatna hong neihsak Pa Cinte tung hi ta leh sumpi hong ngapsak le hong donsakte tung lungdam hang. Tun ahih leh lesson kikhenna lamah a pai hi ning. Lesson thulu ahih leh sawlbuak kuang in lesson hong makaihsak dingin ah Sia Thul Mung a cial hi ning. Naupangte sia siamahte a ap hi ning. Haliguai. I nauten zong, i taten zong khan lam na zuan hela ei U Ham pawl, Khang Ham pawl zong kipan pah ni na maw. Lesson bute lemsa na na koihsak unla. Lesson ngah nai lo kha i om na guai? Kikhawm thak. Lesson ngah kha nai lo i om hia guai? Khut nong lapsak uh dia ngah nai lo i om a leh. Lesson thak. Kal nih nai pan maw, zat hun ding tam mahmah lai. Lesson ngah nai lote na Sabbath School Department te tawh na kizom unla. Maw, pawlkhat om lai hi. En. Nungkum in ah Pastor Thawng Mung hong pai lai in ah, ka pawlpi mite khat in ah a lesson biakinn a zan giah ci khat nei se maw. Evil, tu ciangciang biakinn a lesson zan giah om sam lo i te. Kha lam thu ah mate, nakpi tak na kikhangto mahmah ding hi cin lamen hang ei. Tuni lengla thupi zong pawlkhat neih mana lungdam hang. A lai nuniang zong kikhawm zo ta maw, sangpi nu nuniang zong kikhawm zo ta maw, lungdam mahmah hang ei. I thunget saksak mate, i thungetna gah a nuam penpen a na tu mawk deuh nuniang. Ei, tuni lengla zahtak padaite innkuan, siangaih paute a kipat a tuamtuamte om thei mana lungdam hang ei. En, a masa in ah Topa kammal kikupna dia Kha Siangtho makaih nang, siangaih pa in kiam nang neihsak ding na zahtakna tawh cial ni maw. Hong it kote biak Pa aw, lungdam mahmah ung. Tuni-in hih na tate kikaihkhopna, thusinkhopna dingte ah nangman nong makaih a, hong ngenkhia ding Pastor Thu Mung mahmah hong zang inla, ko na tate zong Topa Kha Siangtho makaihna tawh telsiam in ah hun nuam takin nong kalsuanpih a, kipat lai a tawp dong nong ompih ngiat ding deih in, mawhna khelhna sung pan tankhia ka Topa Jesu min suangin na khut siangtho sakah a thakin kong ki-ap hi, hong sang kote biak Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le. En, tuni lesson nihna hi in ah, den ciangin ah media ten zong huh nadingin hih lai pan a cial khol hi ni in, a kisap hunhun in amah hong suaksak in cin maw. En, tu quarter pen i lesson ah Paikhiatna hi in ah, Paikhiatna. Nungkal a tawmcik en kik pak ni aw, a kizom to thei ding in ah, nungkal i lesson i tak ciangin ah bang hiam cih leh, netniamna, mate, Manglai oppression hi in ah, netniamna, bawlsiatna. Tua sungah Mosi a suah ma le suah khit a thupiang teng netniamna hi in ah, i phawk lai in ah, tua sungah i lesson in bang hong hilh nuampi pen hiam cih i phawk kik tak ciangin ah, Israel mite kinekniam semsem, kibawlsia semsem, a ha bangci, pung semsem. Tua pen a lamdang mahmah maw. Nekniam semsem, pung semsem. Tua khatna i phawk ding. Tua khit teh a lamdang leuleu khat ah bang om hiam cih leh nungkal lesson khatna ah Lai Siangtho bu sungah, Paikhiatna laibu sungah Pharaoh kumpite min khat bekbek kidawk lo napi in naudom nihte min kidawk citciat se. Mate, i thei lai na naudomte min. I mangngilh ta na, nupi pawl, papi pawl, kua le kua i pak ahi, Shipra le Puah cih mate, tua naudom mi nihte min ki-at citciat a hang in ah tomin gen leng Pasian zahtak uh ahih man a min uh Lai Siangtho kiciamteh. Pharaoh-te min bel kiciamteh lo citciat maw. A thumna bang om hiam cih leh Mosi a min taktak pen tua Mosi a suah ma pan ci ni maw, Egypt kumpite min pen en suk leng Mosi, Mosi vive pa in ah, MOSE, Thutmose ci khawng ai na, a tuamtuam Mosi, Mosi vive hi in ah, Mosi a zong pen a taktak ah ama min taktak pen Happy Mose. Mate, Happy Mose. Media te hong tawmtawm dawksak un la maw, Happy Mose in ah a hang in ah Happy pen Nile pasian ai na, amah pen Nile gun sung a kipai in ah tomin gen leng a thu a kipai ding ci ni maw. A hang ah amah a si lo ahih ciang a Nile pasian nangawn in zo lo maw, kai ve. Nile gun pasian Happy nangawn in zo lo ahih manin amah min pen Happy Mose hi in ah, ahi hang aman tua Egypt-te pasian, Nile pasian, mate, Nile gun pasian a langdona in ah a Happy teng phiat in ah Mosi bek a min na zang maw. Tua pen i nungkal i lesson ci ni ei. In ah Israel mite kinekniam semsem, pung semsem mate, tua khat ci ni in ah. Lesson nihna ah sawlbawk kuang. Sawlbawk kuang hi in ah, hih ci ngaihsut leng sawlbawk kuang leltak khawng lesson a sim tak kei ci na, na ci na guai, thupi khol kei mate. Sawlbawk kuang leltak. Mosi in bel lamdang sa. Ei sawlbawk kuang muh le ama muh bel kibat tuak kei maw. Ei khualam phawi muhte bel nisim a i mu hi lel mate, ei singtang gam a teng pawl bel. Kangtum mang, kuang mang, a hang a pen Mosi muh pen tuam dang diak ahih ciang a i lesson ah kisin hi in ah. Sawlbawk kuang cih tu kal sung i sin ding a, ken i lesson a tom in ah hong tomkaih suk ning in ah maw, tua khit ciang a kikum khawm ni. En, i kam ngai khat vei i sim khawm ngeingai dia guai, lesson nei tek i ciang. Paikhiatna a lian 3 neu 7 le 8 i sim khawm diam? Baisan hang mate. Hai le sim khawm ni le, tua ciangin Topa in Egypt gama mite ka mu taktak a nasem ukte bawlsiatna hangin a kikona uh ka za khin hi. Keimah in amaute thuakna ka thei hi. Tua ahih manin Kanaan mite, Hit mite, Amor mite, Periz mite, Hiv mite le Jebus mite tenna, bawngnawi le khuaizu luanna leitang zapi le leihoihna munah a paipih ding le Egypt-te khut sung pan a honkhia dingin kong paisuk khin hi. Maw? Kong paisuk khin hi. In tukal lesson ah hong hilh nop i phawk masak dia bang hiam cih leh, Pasian sapna i zuih naknak a leh Pasian geelna pen a hoih penpen mah hi cih phawk ding hi hang, mu ding hi hang cih thu maw. Mosi pen sawlbuak kuang pana kisam. Tua teng a kisapna teng tukal sungah kikum ding ciang kisam in, tua mah bangin eite zong Pasian hong sam a, mimal khat sim khat sim. Tua Pasian sapna, mate, ut in ut ta kei leng ci ni maw, i zuih naknak a leh Pasian geelna pen mah a hoih penpen hi cih mu pelmawh ding hi hang cih thu hi. En i lesson tua tomin gen ziau leng, Pasian sapna a zui dingin hong kisam hi. Mate, thangah ta leng zui ding, thangah ta kei leng zui ding, tua in hoih penpen hi. Tua a toma tua i ziau maw. Hai le, tukal lesson te en suk le hang. Khen lina kikhen theihna a khatna bang hiam cih leh, a tomin gen leng, Mosi le Pasian le Mosi kimuhna, sawlbuak kuangah kimu. Mate, a nihna bang, kimuh khitte tomin gen leng, Egypt gam a vat ciah, ai na, Mosi. A kimuh khit teh Egypt a vat ciah, tua khit teh vunatna ci khat hong om maw, a kikal ah vunatna ci khat hong om in. Tua khit ciang a lina ah, Mosi in ah Egypt gam a vat ciah in ah, a ciahna vunatna om, tua khit teh Egypt gam hong tun tak ciang ah, a masa in ah Aaron kimu masa, tua khit ciang Israel upate, mate, tuate tawh kimu masa, kimu leuleu, tua khit ciang mihonpi tawh, tua teng. Tukal lesson tua teng hi ziau maw, tua mai gen ciang. Pasian tawh kimuhna, Egypt a ciahna, vunatna le Mosi, Aaron le Israel makaite le mihonpi tawh kimuhna. Paikhiatna tung nai lo deuh maw. Tua teng hi in cin, a tangthu zong i zakzak sai ciangin ah, tampi gensuk nawn dah ni in ah, Mosi Pasian tawh kimuhna pen sawlbuak kuang hi in ah, tua sawlbuak kuang zuahzuah napi in kang tum lo. A kang tum lo tak ciang lamdang sa in a va neh pheite Pasian in ah, aw khat in ah na hopih in ah, Mosi aw, na dinna mun siangtho ahih man na khedap suah o, ci in ah na kihopih. Ci ni ei, kiho in ah thu cici tom gen le hang. Egypt ah va ciah inla, na mite Kanaan gamah paikhiatpih in. Tua teng kisawlte, Mosi in ah bang ci, aw, ci pah na guai. Ut lo in ah paulap pawlkhat nei mate, tua paulap a lina ciang suaksak un la hehpihna tawh. Mosi paulap lite tom kaihsuk ni aw. A khatna ah, Mosi in ah Pasian sawl, sawlbuak kuang kimuhte sawl in ah, Egypt ah ciah in a cih teh, Topa, kei lel tak kua ka hiam, ci. Mate, na dong ahi ve. A dot ciang Pasian in bang ci, lungkham ken, nang tawh hong omkhawm ding hi. Lai Siangtho sim leng sau lo dia i cia maw. Lunghimawh ken, nang tawh hong omkhawm ding hi, ci. In, kei kua ka hiam cihna tawh kisai in ah, i phawk om maw le guai. A deihna, tua a gen nop, nong hawm sawn thei uh diam? Kei kua ka hiam cih dotna tungtangah lesson hong hilh. Ei, Siama Lun Bawi in kiniamkhiatna mate. Kei kua ka hiam, Topa, tua bangah paikhiat kei kua ka hiam? Tua ma kum 40 lai in bel bang ci? Mate. Ken hih zo ning, ai na. Ken hih zo ning. Ka mite honkhia zo ning ci kimuang mahmah a hang tun bang ci? Topa, kei kua ka hiam, hong ci ta in ah. Tua in ah hong hilh nop in ah kiniamkhiatna, ahih kei leh ei le ei kitheihna khat suak ve maw? Amah le amah kithei ta. Ei, ken bangmah hih thei kei ning ei. Ei le ei kitheihna, kiniamkhiatna ci ni. Mosi paulap a khatna, a nihna bang? Na min bang hiam? Nang kua na hiam? Topa, tua leh nang kua, na min bang? A khatna, kei kua ka hiam a ci, ei, lunghimawh kei un, nang tawh hong omkhawm ning ei, ci-in ah tawh kamciam teng pia in ah, na min bang hiam? Nang kua na hiam, ci-a dot tak ciang Pasian in bang ci? Kei in ah keimah ka hi ding hi. Mate, kei in ah, keimah in keimah ka hi ding hi. Tua a laimal khial kha in ah maw. Kei in ah keimah ka hi ding hi, ci-in ah dawng in ah tomin gen leng, Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian ka hi hi, ci-in ah na na dawng hi. Tua pen gen mun peuhmah Pasian in maw, Mosi kiang gen pahpah. Tua pen bang hanga tua bang gengen hiam, hehpihna tawh khat in nong huh thei uh diam? Bang hanga Abraham Pasian, Jacob Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian hi cici mawk hiam? A deihna nong huh thei uh diam? Abraham tawh Pasian kamciam pia, bang kamciam pia? In, nang kua na hiam a cih ciang, kei in keimah ka hi ding a, ka hi a, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ka hi hi, a cih tak ciangin ah bang hiam cih leh Mosi in tuate thu thei lua. Tomin gen leng bang ci, Abraham kiangah, den a i kam ngah i sim, na suan le na khakte hih na sikna leitang, bawngnawi le khuaizu luanna Kanaan gam ka luahsak ding hi, ci a kamciam pia i ciang, aw, mate. Abraham Pasian hi ing a cihcih tak cianga, na suan le khakte hih Israel mite in ah Kanaan gam luah ding hi. Tulaitak sila bawlsiat a netniam a om zenzen hangin ah Kanaan gam luah ding hi, ci kamciam. a phawk kiksakna ci ni maw. Tua khit ciangin ah Mosi paulap lih thumna bang hi leuleu ahi. Topa, himah hi, kei va pai-in ah va gen leng, amauten ka thugen hong ngai nuam kei le uh e, hong um kei le uh e, bang cih mawk ding leuleu ahi ve. Ahi na, thugen hong ngai nuam kei le, hong um kei le uh bang cih mawk ding Topa a cih ciangin ah Pasian in bang hih a le? Bang hih ahi? A tom a gen leng bang hih ahi? Na lamdang lianpi nih bawl in ah Mosi kiangah khatna bang ci? Ciangkhut gul suaksak, tua gul pen ciangkhut suaksak leuleu. Ahi na, na ciangkhut pai sin aw le pai, gul suak, a mei a man kik o ci, tua gul pen ciangkhut suak leuleu. Tua khit ciangin ah Pasian na lamdang nih bawl in ah Mosi, na khut na angah koih sin aw le ci. Angah koih le bang ci? Phangmang. Ahi na, phangmang. Tua khit ciangah Mosi zong lungsim ah bang om ding mate, lau mahmah ding maw. Na angah koih kik sin aw le ci leuleu. A ngei bang leuleu. Pasian vangliatna mate. En, a paulap simah Pasian in dawng ahi na. Kei kua ka hiam, nang tawh omkhawm ning ei, na min bang hiam? Ken keimah hi ing ei, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian hi ing ei, ci tawh na dawng in ah. Tua leh amau ka thugen hong um kei le uh bang ci ding, ci-in na lamdang lianpi nih tawh na dawng. A lina ah a paulap bang ahi, Mosi paulap pen? A paulap bang ahi gawai tua? Ka pau awk cina, ai hang a Manglai ah pen thugen siam keng ci dan zaw le kilo, idea sia ha hang. Pau awk bel, thugen siam lo mah tawh bel kilamdang sam kei mate. A hang ei lama i pau awkte dan ai tam bel thei lo, ai hang a Manglai ah bel thugen ka siam kei hi, ai ve. Thugen siam keng Topa. Na lamdang lak khin kei ta le bang ci. Himah Topa na vangliatna hong kicing mah hang kei thugen siam lo hi veng. Tei, tei, paulap zong leuleu. Tua takte Pasian in bang ci? Na gen ding keiman hong hilh ding hi. Ai na, lungdamna bute khawng i sim ciang bang ci? Zum kong mang kongah na tun uh ciangin ah lunghimawh kei un, na gen ding hong hilh ding hi. Ai na, Jesu kammal, Pasian kammal. Thugen siam keng Topa cih teh lunghimawh ken, na gen ding hilh ding hi ci. Tua ciang Mosi paipah ai na. Kuan thei, a paipah na. Nu Nem, dong ding, mimal dong ding ni. Thugen siam keng a cih ciangah Pasian a cihna ding thei nawn lo i ciangah na gen ni hilh ni cih teh paipah ai na. A paina le paulap a nei laina, a nei laina, i phawkna. Zangaih pau a nei lai a, a paina. Phawk, phawk dektak. Paulap li cina i lesson in gen in a hang khat om lai, hehpihna tawh suaksak uh le, a paulap khat, a tawpna penpen a paulap khat. Mosi paulap khat om lai in ah, thugen siam kei veng aw ci, na gen ding hilh ning keiman ci ta. A paulap khat pen bang a le, a ngana hi in ah, Topa, midang khat sawl zaw mai ve, ci lo ia. Ci mah mate. Topa, midang khat sawl zaw mai ve. A cih takte Pasian bang ci? Heh ta, ci mate. Lesson ah. A taktak a Mosi paulap pen nga hi zaw hi ve maw. Nga hi na. Paulap nei suksuk, nei suksuk. A tawpna ciang Topa midang khat sawl zaw mai ve ci ta Pasian heh ta. Tua hi ciangah Pasian i hehsak khak ding pen lauhuai mahmah hi ve maw. Ei zong a gentehna, nupite khat nang patna thu ngen o ci leh, aw, ci pah dih lel mate. I giate hong sawlsawl dih lo ei, ai na, a gentehna mawkmawk ei. Nang, bang ei a, kam nga khat hong ci dih o, ai kei leh mate sum hong dong o, ai kei leh mate nang langsa o ci leh, nialnial dih lo in ah, aw, ci pahpah dih. Pasian heh in ah tom gen lehang, paupau nawn ken hi tuak, ei dan in tuat leng mate. Kam tam nawn kawh, paupau nawn kawh, pai ka cih teh pai. Nang huh ding in ah, na sanggampa Aaron zong gen khin, tun amah nang dawn ding pai ta. Ci-in ah gen in ah. Tua khit ciangin ah, Mosi zong cih nading thei lo, midang khat sawl ve, a cih teh, Pasian in mang lo mawk ahih ciangah, maw sawl sawm lo mawk ahih ciangah. Amah amah pai kul ahih ciangah, tomin gen leh amah va pai ci ni. In tua a paina tawmkhat gen lehang, hong pai tak ciangin ah amah zong Pasian sawl ta ahih teh, Pasian sawl ahih teh ci-in ah bung le beng in ah pai lo in ah bang hih masa hiam cih leh a sungpa kiang pai masa. Aina, a sungpa Jethro kiang pai in ah bang hih, a thu teng gen. A gen khit ciangin ah a sungpa in bang ci, thupha pia, thu ngetsak in ah, tua khit teh a zi a ta tawh hong pai. Kanaan gam ah hong ciah kik. A taktak a bel Kanaan gam ciah ding, oh, sorry, Egypt ah hong ciah kik maw. Egypt ah ciah ding bel a ut loh penpen ahi ve, hi lo hiam mate? Bang hang? Mi khat that ahih ciangah hong lautai, ei Kawlgam pan i lautai sang amah lauhuai zaw tham lai maw. A mi thah lah mi khempeuh in thei, ulianten zong thei. Egypt ciah ding pen a ut loh penpen, a kihtak penpen. A hang paulap nga bang zong mah ta leh Pasian in, pai in, ka cih teh pai in. Cih teh a sungpa thupha kipiasak in hong pai. In ah, tua kikal tengah ci ni guai, i lesson in gen nop, kikup ding, ahih kei gen beh ding i nei diam, a dang i zop ma in ah. Om lo maw? Om nawn kei leh Egypt gam ciah kik ta ciah zo ta, suak nei lesson. A kituak mahna no, no lesson bua no tawi pen tawh kituak mahna guai gen. A kituak lawm leng gen vo. In, tua takah lampiang ciahna thupiang khat om in ah, tua pen vunatna tawh kisai hi in ah, mate, vunatna tawh kisai buaina khat hong om in ah, tua hong gensak ding a sia hahang zahtakna tawh cial ni maw. Vunatna tawh kisai pen thuthuk khat hi in ah. Khai le, happy Sabbath. I musam kei hang mata guai. Lungdam hang ei le, tuni-in a siapa in a lesson makaihna hun khat hong pia ahih manin ah lungdam mahmah ing. Kician thei mahmah cin, vunatna tawh kisai in ah guai, a masa in ah kinaupang dot mahmah phot dih ni in ah, vunatna cih pen koi teng pan hong kipan hiam, bang hiam cih i kikum pak dia. Vunatna cih pen bang a le? Kua kiang pan hong kipan a le? Phot zawzen, dotna tawh pan phot dih ni mate. Nunglam pawl, tangvalte, i thei a guai vunatna. Kua kiangah kipia masa pen a le? Abraham kiangah kipia masa pen mate. Le vunatna i cih bang hiam? Vunatna cih pen bang a le? Ok, i tel theih nadingin ah, Piancil a lian 17 a neu 10 le 11 i simkhawm pak dia. Media ten hong project sak thei tam maw? Piancil a lian 17 a neu 10 le 11. Hih Moses tunga thupiang i tel theih nadingin ah hih pen i tel kisam ahih ciangin ah simkhawm pak ni maw? Piancil a lian 17 a neu 10 le 11. Lai Siangtho i puak le guai simkhawm ni maw, i vekpi in ah. Ok. I vekpi in simkhawm ni le, hih pen khat, nih, thum. Hih pen nang le nang khit cianga na suan le khakte zuih ding keima thuciamna ahi hi. Note lak panin pasal peuhmah a vun ki-at ding hi. 11na ah. Note vun dawn ki-at dinga, tua pen kei le note kikalah thuciamna lim khat hi ding hi. Ok, hih munah Abraham tungtawn pana Pasian in ah ama mite a ciapteh nadingin ah pasalte vun at ding ci-in ah hong sawl hi. In tua leh, den a siapa in ah, Sia Thu Mun hong gen tak ciangin ah, Mosi pen Israel mite a makaih ding ut khol lo ci ni mate. Paulap bang nga bang pia khin ta hi ve. Ahi hang Pasian in hong teel veve ing ci-a sam napi in ah, ahi hanga hih hun tak ciang Pasian in Moses thah sawm mawk ahi ve. Koi ah kimu hiam cih leh, Paikhiatna a lian 4 a neu 24 panin ah 26 ah kimu thei maw, hong sim pak ning ei. Lampi ah a giahna khat ah Topa in Moses dawntuah a, thah a sawm hi. Tua ciangin Zipporah in a meisuang khat la-in a tapa vun dawn atkhiatsakin, tua tawh Moses lawng a, nang in kei tungah sisan tawh ka pasal na hi taktak hi, ci hi. Tua ahih ciangin Topa in Moses that lo hi. Tua ciangin tua nu in, vunatna hangin sisan tawh ka pasal na hi hi, a ci hi. In Israel mite honkhia dinga hong paina lamkalah Pasian inah Mosi thah sawm mawk ahi ve. A hangin bang hiam cihleh a tapa a nau zaw pen aman vunat lo. In kei ci ngaihsut tak cianga Pasian inah a mite honkhia dinga nasep lianpi tak sem dinga sam napi in bang hanga hih vunatna no khat tawh thah sawm mawk ahi tam? Ei kampau in gen le hih thuneu lellel khat tawh bang hang thah sawm hiam ci ahi ve. I ngaihsun kha ngei hia guai? Bang hang ahi tam? Ok, siamah nu. Pasian thuman ahih cianga a kamciam pel lo ding. Makai ahi zonga, nautang ahi zonga, a kamciam pen Pasian in a kamciam mah a sang hi ci hong langsak mate. Lungdam ei siamah, a dang e guai kuan gen nuam lai. Bang hanga thulian mahmah khat a sem ding pen thuneu khat tawh thah sawm sese ahi tam? Sia Pau. A lian pen zah mah a Pasian thupi sak. Amen. Khatvei nong gen la de sia, i zak kim ding inah. Pasian pen a picing a thudik thuman ahih cianga a neu pen nangawn Pasian thupi sak cihna a lahna hi. Lungdam ei le. A dang e a gen nuam lai om ding guai, thu hoih thei mahmah ei. Bang om lai ding? I nuntakna guai, khat veivei ciang, hih i ut man hi la le cih ziau a, ei le ei i kimaisak ziau thu khawng na hi het lo cih khat hong phawksaksa hang mate. In hih thu i ngaihsut ciang thupi het lo ahi ve. Israel mite a honkhia ding hi napi inah thuneng khat tawh Pasian thah sawm veve. Khatvei ciang e, kuaman hong mu kei peuh lele i cih ziaute pawl e. Ai kei leh hih hang hi peuh lele, Malaysia om hi lel veng phamawh kei e, nasep hamsa mahmah Sabbath ni hi ta leh hanciam phot ning cih khawng e. Ai kei leh inntekte ana huai ciang ne ziau cih khawng e. I ngaihsun kha ngei hia guai? Tangval nungakte, khangnote, nupi papite, ngaihsut huai mahmah hi mate. Khat veivei ciang en i maisak ziau hang Pasian in ama kammal pen a thulian pen zah mah inah thuneu pen zong nasia takin la hi ci hong kitelsak nuam hang maw. In hih munah tua leh bang hanga Pasian inah Moses bang hanga thah sawm sese tap a ngaihsun lai dih ni. Bang hang? Moses in thei lo maw leh? Moses in thei lo na om uh hia? Vunat ding pen a tapa vun a at lo phamawh cih pen Moses in a thei lo a a koih khai tam? I ngaihsun khang hia guai? Ok, hih munah hong dawng om kei uh ci, ken hong kidawng ziau ning inah, i hun tawh i tak ciang inah. Phawk kha lo ahih lohna pen koi a kithei thei hiam cih leh, vantung mi in a thah sawm tak ciang a zi in bang cih ci le? Meisuang lai inah at mate. Hih hang inah Pasian in hong thah sawm hi cih thei gige ahi ve. Moses hi ta leh, a zi hi ta leh. Aina, tua khit tak ciang inah hih Piancil bu a at pen kua le guai? Mosi mah ahi ve mate. Mosi in bangzah taka vunatna pen Pasian in thupisak hiam cih thei gige napi inah, thei pipi a sem nuam lo maw, ai kei leh mangngilh kha vat maw ahi zong inah, thei gige cih hong kilangsak. Hih munah bang thu thei nuam i hiam cih leh, man lo hi i cih thei gige napi a i sep teitei pen Pasian munah bangzah tak inah gik hiam cih hong telsak hi. I thu kim tam maw guai? In, hih munah i lesson tawh kisai na ken thu li khawng hawm sawn ning inah, tua khit tak ciang inah kikup beh nuam leh hawm sawn nuam om leh kikup ni maw. Number khatna ah bang thupi masa penpen hiam cih hih lesson pan i tel ding inah, i lesson sungah om inah, Pasian in mite a makai dingin Moses in pau bang loin Topa sawlna bangin a kalsuan ding kisam hi. Israel mite in a vunatna na zuih loh phamawh ding uh hi ci a hilh theih nadingin ah Mosi mahmah in amah ngiatin a zuih kul masa. Kawlpau in a bang ci, nga pio ta lo lo, nga lo ta lo ma lo ne cih pen a kingah lo hi mawk ahi ve. Aman a hilh theih nadinga amah mah in a zuih ngiat kul. Makaite kingaihsun dih ne guai. Pastorte ahi zongin ah, deaconte maw, elderte maw, Sabbath school makaite maw, khangno makaite maw, i vekpi in i ngaih ding makai i hih nak leh etteh takcing i hih ding Pasian hong deh, hong kal ngiat hi ei. Maw, tua khit tak ciangin ah, bang kiphawksak nuam lai hiam cih leh, ka gengen zel, biakpiakna ah, mawhna hanga biakpiakna ah, nautangten mawhna a neih tak uh ciangin ah, vakhu peuh pia thei hi. Ahi zongin ah, Israel sungah makai khat, limtak na sim leng makai khat a khialh nak leh vakhute pia thei lo a ama piak ding pen bawngtal kum khat a khat hi limlim hi. A hang bang, Pasian in ah makaite i mawhna pen nautangte mawhna sang thupi lak zaw hi ci hong phawksak hi guai. A thakin ah Topan makaite hong hopih ngiat ta hen. Nambat nihna ah, theipipi a thuman lohna pen Pasian in langpanna a sang ngiat hi. Maw, theipipi a thuman lohna pen Pasian in langpanna sang ngiat. Denin, hih munah a zi in ah a tapa vun at in a sisan tawh lawng lo hi leh pen Pasian in Mosi that takpi ding hi. A kilawmsakna ahi hi lo. Maw, theipipi a i langpanna pen Pasian, i man lohna pen Pasian in amah langpang banga la la ngiat hi. I ngaihsut ding tam tak ei maw tawh guai. I man loh ziauh khawng, ei le ei kimaisak ziauh khawng tam sia le. A thumna ah, hih munah bang hong lim lai hiam cih leh, upna hanga tatkhiatna cih pen tua vunatna in mun hong la ahi aw. Maw, in hih vunatna in ah tatkhiatna a piak loh hangin ah, tua hun ah Topa Jesu si nai lo ahih manin ah a mite ciaptehna pen bang, vunatna. Mate, upna hanga tatkhiatna ngahna lim hong la hi. In hih munah vunatna in tatkhiatna a piak loh hangin ah a thumanna in Pasian um hi cih lang ahih manin ah, vun at lohna in ah upna nei lo hi cih lang hi leuleu ei guai. Seventh Day Adventist ten pawl, i sanggam pawl dangten bang ci, Sabbath tawh vantung gam tun sawm mate, thukham tawh vantung gam tun sawm hong cih cih pen a man loh zia, ei lam pana bang ci dawn zel le guai, i upna pen tua hi a. Khat veivei ciang guai a dahhuai mahmah, siate mawhpuak i lim lak mahmah ding. Gospel ka pai uh ciang a hih dan a kikum zel in ah, nupite kiangah, guai tua le ei Seven Day te, mipite kiang hi zaw, ei nupite bek kei. Ei Seven Day te upna pen, tatkhiatna pen, 100 upna, ahih kei leh gamtatna 100 maw, ahih kei leh upna 50, gamtatna 50 maw, cih dong leng. A tamzaw in bang ci dong hiam cih leh, upna 50, gamtatna 50 ci ahi aw. I tel ding in ah Seven Day Adventist le Lai Siangtho upna in ah tatkhiatna pen upna 100 ah 100 ahi. Maw, 100 ah 100 hi in ah, ahi zongin ah i gamtatna en Sabbath ni tan ding thupisakna, sa nek loh dingte, thukham zuih dingte i thupisakna a hang bang, tua pen thu um mite i gah. Tatkhiatna i ngah khit ciangin ah tua sem pan. Tatkhiatna ngah nading hi lo maw? Tatkhiatna ngah khit ciangin ah sepna hi pan hi cih pen kitelsak nuam hang maw? Hih munah thumanna in ah tatkhiatna ahi lo hangin ah thuman lo in ah, na in ah i tatkhiatna ding hong daltan veve hi. Maw, nambat lina ah, hih vunatna pen Pasian in ah bang hangin ah na na siasak hiam cih leh, dena i simna ah Piancil a lian hih tangah 17 le, 17 neu 11 ah bang ci, a mite ciaptehna. Pasian in hih leitungah maw, ama mite ciaptehna nei ngiat hi ei. Hun lui lai-in ah ama mite ciaptehna pen vunatna hi in ah, tua ciaptehna pen Pasian mihing cih ciaptehna ahih ciangah, a man loh tak uh ciangah Pasian ama mite lo bangah mu ahih ciangah a mawhsak ahi ve. Khai le tuni-in ah Pasian in a mite ci-a hong ciaptehna, nang le kei hong ciaptehnate i thupi sim hia le guai. Sabbath nite pawl e, i nek i dawnte pawl e, i kampau dan e le i silh i ten dan e, biakinn ah i lasak dan, i thugen zia cihte pawl zong e le guai. Khat veivei ciang mihingte pen Pasian kimawlpih nuam in ah i ut bangbang semin Pasian min telsak peuh leng, Pasian min hel peuh leng pen Pasian a sang ziauziau ding kisa kha mah tawh. Tua pen na hi khin lo hi ei. Pasian in ah i nuntakna ah nek ding ahih leh zong nek ding zia, silh ding ahih leh zong silh ding zia, ahi na, biak ding ahih leh zong amah biak ding zia na deih ahi ve. Tua hi kei leh bang hang Pasian in ka biakpiakna nial sese ding? Ahi na, Pasian in hong ciaptehna pen aman thupisak mahmah hi ci a, tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang maw. Hih teng pen kei hong hopsot theih hi in cin, vunatna tawh kisai guai, behlap nop ahih kei leh kikup nop khawng i nei dia? Siapa hun i piak kik ma in ah. Telthak thangahna cih khawng e. A om dia guai? Om se lo maw? Sia Thang Kek in nei hia? A vunat lo kithei tak uh cianga thakhat thu a phawk vat in ah a at kik vat pen tua thupi sang mate. Mawhna khelhna khat pen i neih ciangin ah, aw, maw i ngei khial i ngei cia i theih i phawk lian le i kikhel vat dih tua thupi sa peuhmah ngei. Amen. Thupi luai mate. In i mawhna i kitel lian le i kisik kik pah ding. Tua pen thupi mahmah hi. Lungdam ei sia. A dang ei le guai gen beh nuam i om lai hia? Kamsang nu genna hiah President Prophet sungah Moses in vantungmi kepna ahih manin a nungta suak thei hi. Ahi zongin i nuntakna sungah i sep ding khat i sep khak loh manin bitna ngah thei lo hi. I sep ding khat i sep loh manin. Pawlpi mite, makaite, siate, inn sungah makaipi pente in i sep ding i sep loh, i tate i hilh loh, zingsang nitak biakpiakna i neih loh mana i thuak ding tampi om hi cih khawng kamsang nung gen ahi ve. Amen. Pasian vantungmi siangtho in dal kei leh a nungta nawn kei ding hi ci. Vantungmite na dal ahi ve. I sepna khempeuh zong i sep khelh teh Pasian in hong thuk pahpah vantungmite hong dalsak hi. Tua hi ciangin hih lai-ah kamsang nu genna tampi tak simsuk leng om in, hih lai-ah i sep dingte i sep loh man tua hi ve lauhuai pen. I siate bek hi loin i upate, i nupi ah pi le pute in i kalsuanna innkuan sungah i sep ding khat i sep lohte lauhuai hi cih hiah kamsang nung gen hi, tua gen pak ning ei lo. Lungdam ei sia. Sep ding sem lo, sep loh ding sem cih khat om dia. Mate, ngaihsut huai mate, guai a dang a gen nuam i om lai hia? Om nawn lo mate, tua leh ka tawpna dingin ah, hih Zipporah in ah a tapa vunatna sisan tawh Moses a lawng ciangin ah Pasian in ah Mosi that nawn lo hi. Tua in bang lim hong la hiam cih leh, nang le kei mawhna hangin ah a si ding hi napi, Topa Jesu sisan in ah hong tatkhiatna lim la hi cih tawh ka thugen hong khum ning maw. Hih sungah kilawm lohna om khak leh hong na maisak un la, i zak sunsun i nuntakna Topan kilamthakna hong piangsak ta hen. Siapa hun pia kik ni. Na khawl lai sia. Tua leh sia, en la tun vun at lo ci leng. Tua khat, Mosi bang Pasian a sap sa nangawn thah a sawm liang a, tua khat, en vun at lo ci leng, tua bang kisam om dia, i khial dia. Vun i at hia guai ci. A lauhuai hiam? In, India ka sang kah lai uh a, lawmte na, amau, ei Seven Day thu tam tel lo, lo mahmah ei ciang a. John nang vun na at hiam ci, at kei ung ci. E no Sabbath te hi lo, bang hang vun at lo na hi uh hiam? Ci na vun atna tawh at ding sakha e maw. Ahi zongin ah Topa Jesu hong sih khit tak ciangin ah vun atna pen kisam nawn lo hi maw taw, kisam nawn lo. Ka Paul in bang ci, vun at ahi a, vun at ahi kei zongin ah, mate, numei ahi a, pasal ahi zongin ah, Pasian in ah a kibangin ah hong sang hi. Topa Jesu sisan hong tak khit tak ciangin ah, tatkhiatna i ngah khit tak ciangin ah, hih vun at pen kisam sese lo. Ahi hang vun atte zong kisang lo ning cihna hi tuan lo ahi aw guai. Vun atna, vun at lohna in ah, Pasian muhna bangmah in ah, kilamdanna nei nawn lo hi. Topa Jesu sisan hangin i vekpi in Pasian hong sang hi cih a gen nuam hi zaw hang ei sia. Tua leh at kul nawn lo. Tatkhiatna ngah nadingin ah at kul nawn lo ci ni maw. Pasian mi hihna ciapteh nadingin ah at kul nawn lo. Tua leh, at kul nawn lo ci leng maw. I at ding a kisam khawng ei leh, a vun ahi lo. I hih ding om diam? A vun tektek ahi kei zongin ah, at ding dang khawng kisam om diam? Ahi kei leh hih tungtawn lesson hilh nop ci ni maw? In, i lungsim Pasian i vun atsak ding kisam in te maw taw. Amen. Jews ten pen ana tawh at vem cin maw? Judaism te mai dia. Judaism te ai dia mate. In, lam khat pan a guai, hih pen leitung thukan siamte i muhna ci ni maw? Pasian in ah a mite, Israel mite a sawl bang pen leitung nuntakna ding cidamna dia zong hoih penpen ci hi. Tua pen a tom khat hong gen nuam ing mate. Siapa nang a phi na nei dia sia na gen pen. Judaism te in a tamzaw na at maw taw. He, at ding, at uh hi maw, Judaism ten. At uh e amau zong. Ya, at mah mate. He, tua khit ciang, i bang le Manipur ah ka pai lai uh a ko i ka beh ngiatte uh maw. Ko beh pen Taithul hi na, Taithul behte ngiat zong amau a ki Judah sak mi om e maw. Ko Judah mi hi, amau zong at e. Amau i upna tawh kizui a maw, tua ten at ci ni maw. Ahi zongin ah ei i tatkhiatna at maw at lo cih mawhna hi nawn lo zaw in ah, tatkhiatna ngah ding Pasian mi hih nadingin ah, a Judah mite bangin ah at kisam nawn lo hi a ci hi zaw hang ei maw. In dena siapa i genna tawh kizui in i lungsim i vun at kul hi. Maw, i lungsim i vun at kul hi. Lungsim vun at cih tak ciangin ah i pian i lungsim lui pen paikhia in ah Pasian i ki-uksak tak ciangin tua pen lungsim vun atna hong suak ding hi. Mate, Jesu deih bangah i nuntakna i ci dia sia. Dam ei, dot nop gen nop i nei lai na. Ok, dena i gengen pen tua hi maw sia. Lai Siangtho lui lai in ah Pasian a mite a ciaptehna pen vun atna hi in ah, ahi zongin ah tun pen Pasian a mite hong ciaptehna pen bang? Vun atna hi nawn lo mate. Topa Jesu gumpa honpa ah i san upna tawh i nuntak aina tuiphumna cihte pawl pen aman hong ciaptehna hi zaw ding hi cih khat maw taw. Topa Jesu hong si khin ahih manin ah kiman nawn lo hi mate. In Pasian min vun at man uh Pasian min kiciamteh lo ding hi ci hi ei. Judah mite kisang lo ding ci hi tuan lo ahi aw guai. Vun at man uh Pasian mi in kiciamteh lo ding hi. Idea. Dam ei. Ngen ben nop i nei lai na. Tawmcik ni hang ei. Ina, hih vun atna tawh kisai mate. The problem of, mate, vun atna tawh kisai buaina hi na, hong buai pen man a Mosi nangawn si dektak maw. Ina, a taktak a, a theihpipi ahi lo hi ci hi, Lai Siangtho siamten maw, tangthu kan siamten ah a genna uh ah bang ci hiam cih leh, a tapa neu zaw hi na, na sa kha lecin hehpihna at lo mai dan hi tuak e. Bangmah ci sam ken cia, a u bel at ai ve maw. Ahi na, a u bel at, a hang a nau at lo cih ciat in ah, a tangthu siamten ah, a kanten ah, hehpihna, na sa luante ci, hehpihna phamawh sam kei, at lo mai na tua tawh Pasian in na deih lo ci ni maw. In, amau hi a taktak a bel a suah zawh ni giat ciang mate at ding. A suah zawh ni giat ciang at ding hi sese ve in, khatvei ni a Doctor Sumbok gen pen bang hiam, bang hang a ni giat ni atsak sese hiam cih leh hih pen zong medical science maw, tua lam a kanten ah naupang khat pen ni giat a phak ni na ci, a pumpi sung vitamin K tam penpen hi ci. Tua ni a at leng pen sikhal baih hi se ve. Tua pen Pasian na sawl ciang a mawk pheng sawl an, mate, a hun lian, a kisam lianlian a. A Sabbath ni tawlngak zong pen hih scientist ten a kan uh ciang a, nidang a tawlngak le hih Sabbath ni a tawlngak kibang lo hi ci maw, Pasian thu tawh kisai hi lo maw. Kawlte bang hi leh pen amau Sani ni khawng ah khai pawi ngei lo. Maw kai ve, amau i upna maw, Buddhist te bang a gentehna. I Pasian na gel ciang a hi sitset a, a hi lianlian a, a khiatna nei tak a mate. A gel. Ci ni na hih vun atna tawh kisai tua zah ci ni na, in, Jesu hong sih khit ciangin ah mate hi a Peter te, tua khual hong zinna mate vun atna tawh kisai amau buaina hong nei in, vun atna tawh te buaina hi nawn lo hi te, buai nawn lo ding, ci in na gen in ah, a tomin gen leng, vun at tang in ah tuiphumna tawh kilaih, ci ni maw. I vun at tang a tui kiphum, upna tawh, ci ni na, tua hisak ni na, i gen loh pawlkhat Pasian min pawl mate, om in tuate maikal ah zong tawm kisin lai dei teh, tuate pen maikal ah ding na sit bawl ni na, i at ding pen vun at kul lo a, ahi zongin ah i lungsim vun bel at pelmawh kul hi ci khat mate siapa hong gen tua ciamteh ni. Lungsim vun i at kia leh Pasian in Mosi a thah dektak bang a hi lo a, that ding ci mai ni maw, zak bel zak nop kei in a hang in ah hong sang lo ding ci zaw ni mate. Ama min hong ciamteh lo ding. Tua khat lungsim vun at pelmawh kul hi cih gen nuam hang. In, tukal in ah sawlbuak kuang cih tawh kisai in ah Pasian in sawlbuak kuang panin ah Mosi a sap ciangin ah, tua, ahih kei leh, tua sawlbuak kuang in ah Mosi nuntakna hong khelsak hi, kikhelsak hi. Tuni-in ei zong hih sawlbuak kuang thu i sinna tungtawn i nuntakna kikhel nading, mate i lungsim vun at nading, tua i lesson aten hong hilh nuam hi. Lai Siangtho in theisak nuam hi cih gen nuam hang. In tua khit ciangin ah Pasian in a sap tak ciangin a tamzaw pen a siamsa sam lo. A hangin ah sapna le Mangten ah empowerment ci mate, tua pen kiton lian hi ci hi ve. Sapna le vangliatna ci ding maw mate, thahatna ci ding maw. A sapte Pasian thahatsak vangliatna pia. Moses in tua man a paulap zongzong a na. Tua khat. Tua khit ciangin ah, a tawpna i gen nop in bang hiam cih leh, Moses in a cil in ah Pasian sapna na nial a, a zenzen in na nial paisuak leh, ai ve, na nial paisuak zenzen leh, ut lo hi ven maw, paulap nga bang nei Pasian nangawn heh ta. Na nial paisuak zenzen hi leh, amah pen bangmah lo suak ding, mate, bangmah lo suak ding. Vangliatna zong nei lo ding, bangmah lo suak ding. Tua ahih manin ah eite zong Pasian sapna i nial khak a leh, mate, tena Lai Siangtho sungah Pharaoh te min a kiciapteh loh danin ah, Pasian sapna i nial khak a leh lauhuai mahmah a, i lungsim vun i at kei leh lauhuai mahmah a, nuntakna laibupi sungah i min ki-at kha lo ding hi cih tua teng i lesson tungtawnin ah gen khawm hi ni leh. Topa'n a hoih omsun ciamteh leh a nuntakpih zo ding thupha hong pia ciat ta hen. Gen beh nop kiau i nei om maw le guai? Dot nop ahi zong. Tua leh, tua zaisak ni le. Lesson kician takin makaihsak Sia Thu Mung tungah zong lungdam mahmah maw. Tu-in ah Sabbath School naupangte tung pan la le kam ngah ngai hi ni. La tawh hi ta leh, lesson kamlot ngahte tawh hi ta leh maw, Pasian min phatna hong neihsak Sabbath School naupangte tungah nakpi taka lungdam mahmah. Mailamah i biak Pasian in tua sang hong zatsak semsem zaw lai ta hen. Maikal ciangin ah, Sabbath School ah chairman hong sepsak dingin ah Lia Bawbawi hi ding a, gamdang tangthu genna hong neihsak ding ahi a leh Pa Mung Tul Tuang maw, Pa Tuangpi hi ding hi. Pasian min phatna ahi a leh tang HLC Ngah in hong neihsak ding a, lesson ahi a leh Elder Sia Cin Ngah in hong makaihsak ding hi. A zenzen in i kisehna bangin lemlohna khat na neih uh a leh Sabbath School makaite kiangah a hun lapa nong zaksak nading uh hong thum khol nuam ung. Tuni hih bangin ah Sabbath School picing theih nadingah chairman hong sepsakte, gamdang tangthu hong gensakte hi ta leh Pasian min phatna hong neihsak bek tham lo in ah lesson makaihsak, tua hi tak ciangin ah tuni Sabbath ni hun sungah maw, Pasian maipha a zong mimal kim khat ciat i biak Pasian in Sabbath thupha a thakin hong buaksuk ngiat ta hen. Sabbath School tawh kisai tua teng hi inteh, lungdam.